Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, bergabung dengan saya via channel. Ini ada mesin yang nggak mau muter sebelah. Soalnya ini kena air basah. Coba kita ini ya, untuk ngecek apakah mesinnya atau ini kapasitornya. Soalnya kebasahan ini. Tuh teman-teman, cuma bunyi dengung tok. Ya, kedengaran begitu. Sebelah tapi pelan. Berarti ini mesinnya barangkali. Tapi kita coba dulu ya. Kita ganti kapasitornya. Soalnya ini kebasahan. Siapa tahu korslet ya. Kita ganti dengan ini. Coba. Kalau diganti tetap, berarti mesinnya barangkali. Tetap dengung sebelahnya, yang sebelah muter biasanya, tapi pelan tuh. Jadi udah jelas ini mesinnya teman-teman ya. Mesinnya harus digulung lagi. Ya. Itu teman-teman. Nah, nanti sebelahnya mutar lagi dia. Tapi berbunyi begitu. Berarti harus dibongkar mesinnya, harus digulung lagi teman-teman. Oh ya teman-teman, jangan lupa subscribe, like, dan komen teman-teman. Ya itu teman-teman, berarti jelas sudah mesinnya ini. Mesinnya harus digulung lagi. Ya saya rasa itu ya teman-teman. Nanti saya bongkar dulu, saya gulung dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.